Kondre mankuneti, un doro baka na nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan. Tide na 1e fu a mun disi 2021. Bun nyunsu gi na distrikti Nickerie. Te wi e taki abra Nickerie, dan wi e taki spesrutu abra a pisi, a kontren di den kari fa Pettenpolder. Ini a kontren disi, dan den man disi, den sma disi kon kisi elektriciteit. Yu sabi, te wi e taki abra a pisi tori elektriciteit, dati kan tyari wan pikinso ontwikkeling kon ini na distrikti, ma owktu ini na kontren pe den sma disi no ben abi stroom fu wantu yari, wantu yari kba. Èn now di den abi en, dan a ontwikkeling kan kon moro op gang, den man bo taki. Te wi e taki abra ontwikkeling, dan wi e denki den difrenti ondernemer, ma owktu den skoropikin di mus teki leri, den man leri now te neti, leri den skorowroko moro bun, èn meki den skorowroko te neti kon fadon. A presidenti fu kondre, Masra Chandrikapersad Santokhi, ben de ini na distrikti Nickerie, owktu nanga a vicepresidenti fu kondre. Ala tu bigiman fu kondre ben de drape fu start of fu sorgu taki a elektriciteit leki san den man pramisi den sma disi di e kisi en, èn den ben de drape nanga a start fu a elektriciteit ini na distrikti. Masra Brunswijk taki kon miti a libimakandra taki we, un de dya na Nickerie, ma mi o taki kon miti unu. Èn a man taki wan pikin, a man naki a Sranantongo go miti a libimakandra fu den ferstan sanede a de prenspari taki elektriciteit de ini wan kontren pe yu e libi. A no soso gi ontwikkeling leki fa mi ben taki, ma owktu gi a skoropisi, a gezondheid, te wi e taki abra a gesontu afersi. Dan a de prenspari taki a elektriciteit de fu a ontwikkeling, a gesontu afersi, a skoro afersi pisi kan seti nafa. Kon go arki Masra Ronnie Brunswijk. Ala dei, ala dei a probleem fu Sranan de ini un ede. Ya? Maar ik mag u ook verklappen dat deze president, president Santokhi, hij taki, yere, bravo. Welke project zit in Nickerie? Taki, yere no, president. Vraag, roep al de DNA-leden. Laat ze ons zeggen wat de problemen zijn. En die problemen die we direct kunnen oplossen, dan gaan we ze oplossen. Ja, want Nickerie e wakti a president disi fu tyari ontwikkeling gi den. Nickerie e wakti president Santokhi fu tyari verlichting gi den ini Nickerie. Mi lei. San yu e taki? Den man abi bribi ini en. Efu yu feni so furu zetel ini wan district, dat betekent den man abi vertrouwen in yu. Ya, ma mi e begi unu, un gi a president wan pikin ten ete, meki a seti ala sani. Noiti a no kan fergiti Nickerie. Pe Nickerie poti VHP, noiti a president no kan fergiti. A de so taki wantu dei kba dan a libimakandra e krutu kba abra den difrenti koers di den meisje. Te nanga so fara dan ben de so taki te yu wani bai wan US dala, yu mus ben pai 1084 nanga 29 sensi. Te un bo taki en, un bo taki 1429 cent, yu mus ben abi fu teri fu wan US dala. Now a de so taki nanga den ontwikkelingen, den wantu veranderingen, dan de so taki a koers kan kren te kon miti 1066 nanga 30 sensi. Dati wani taki a koers kon moro hei. Ma owktu te wi e luku a strati pisi fu a koers, dan wi e si taki sma e bigin e bereken koers psa 20 US dala of 20 euro. Nanga a koersstijging disi, dan yu sabi a libimakandra e bigin e krutu kba taki den no man pai yuru of den no man los den wagi af leki fa den ben prakseri. Granlanti e meki muiti te nanga so fara fu sorgu taki a koers no e go moro hei, bika a libimakandra e firi en tapu difrenti fasi ini den saka. Now te yu go a wenkri nanga 50 golu, a gersi nanga wan 5 golu yu go na wenkri. Èn a libimakandra no lobi a pisi tori disi. Ma te nanga so fara, dan granlanti e meki muiti fu sorgu taki, te wi e taki fu a pisi tori fu a koersontwikkeling, dan den man e meki muiti fu seti en tapu wan leti fasi pe a libi makandra no sa firi en so leki fa wi e firi en now. Te nanga so fara, dan wan internationaal bedrijf di e hori en bezig nanga monitori, den man e kari en IMF. Te nanga so fara, dan den so taki a bedrijf disi taki van Sranan mus lusu a koers, meki a koers kren omeni a wan kren, want dati o de wan oplossing fu sorgu baka wan ten dan a koers o saka baka safsafi a sa saka baka. Ma granlanti no de eens nanga a pisi tori dati. Den man e wroko, den man e luku ete fa den man o seti en. Ma so esi nanga gaw, yu no man taki fa ya yu e libi a koers fu a kan kren of luku fa a koers e beweging te nanga so fara. A libi makandra e firi en te nanga now, èn te nanga so fara, efu a koers e tan kren, dan sma no go man pai den euro so moro of pai den wagi san den teki na den difrenti bedrijf di e seri wagi. Te nanga so fara, dan a minister fu monitori, masra Achaibersing, taki den maatregel di den man e teki nownow de fu seti a monitori a koers tori ini Sranan o teki wan pikinso ten, ma a no de fu altijd dati a koers sa de so hei. Den man e wroko kon miti wan sistema pe den o sorgu taki a koers sa saka baka èn pe sma kan geniet baka fu a moni di den meki, èn dati den o abi nofo moni baka ini den saka èn den man spar moni baka, bika now a no de so makriki moro fu yu kan spar wan pikin moni of yu kan poti wan pikin moni na seisei, nanga fa a koers hei so. Ma kon hori pasensi, granlanti e tan wroko kon miti a pisi tori disi fu seti en gi ini nanga ala ini a libi makandra di feni taki te nanga so fara a koers no kan de so hei moro, bika yu no man pai noti moro ini wenkri. Dus granlanti e aksi wan pikin pasensi, ma den wroko fu seti a pisi tori disi. A dei 27 februari knapu leki wan dei pe wi mu prakseri wan fu den prenspari sma ini a libi makandra. A brada disi no de moro na libi, ma ini en ten dan a ben feti gi den leti fu wrokoman. A brada disi ben de masra Jowini Abaisa. A brada disi kon lasi libi tapu a dei 27 februari fu na yari 1973. Tijdens a protesteer, te wi e taki protesteer, dan den sma di e kon a strati fu krutu taki sani no e waka bun ini a kondre, un mu feti gi un leti, dan wi e kon na tapu lanti dan fu gi rai kon miti granlanti taki sani no e waka na fa un yere unu. Èn tapu a dei dati terwijl a e protesteer, dan den so taki skowtu sutu a brada disi kiri. Èn a kon lasi libi tapu a dei dati. Dati na wan pisi tori fu a masra disi. Èn tapu a dei san a brada disi kon lasi libi, dan difrenti orga di e hori den bezig nanga wrokoman, zowel den vakbonden leki fa den man ben taki en, dan den man e go abi wan momenti pe den man e prakseri a dei disi. Kon go arki san masra Hooghart abi fu taki fu a dei disi. Politiek, religie en kapitaal zijn twee, drie handen op één buik. De rest mag stikken. A grontapu na have en have not. En yu mag meki omeni bari di yu wani, want yere dya. Efu wi e kon 48 jaar bijna kba, ala yari dyaso wi e taki, dan no unu mus du. Dan den man, Openbaar Ministerie nanga den man dati mus du. Wi na taki wi e taki. Kan skrifi wan brifi, no? A skrifi brifi na sem. Neks no e psa. Te nanga so fara dan masra Hooghart taki yonguwan mus sabi a strei di a masra disi ben strei fu leti fu den wrokoman. A no mu de so taki den no sabi a pisi historia san speelde af dya ini Sranan te wi e taki abra den difrenti wrokoman di ben feti fu den leti. Kon go arki san masra Hooghart abi fu taki go moro fara. Het is heel belangrijk om in elk geval deze momenten mee te nemen Zodat de jeugd, de mensen begrijpen hoe erg gestreden is om te komen tot de vrijheden van vandaag. Want laat me jullie zeggen, toen ik begon te werken in de jaren 60, werd je eigenlijk, kon taki den man ben e si yu leki wan dagu, leki wan zomaar sani, den man e bari yu te yu go na kantoro, ala sortu sani. Mensen werden niet goed behandeld. Het woord ondergeschikte is kapotgeslagen door de vakbeweging. Want fosi te yu ben abi, ja, jullie zijn ondergeschikte, wij zijn meerdere. A sani dati broko kmopo now. Niet eens minister a meerdere of directeur. We zijn allemaal mensen, arbeiders, en we proberen te vechten voor de rechten die een mens toekomt. Dan tapu 25 fu a mun februari 2021, dan de so taki ex-presidenti fu kondre Masra Bouterse ben taki kon miti a libimakandra taki fu en now di un stem mi puru, now un e firi en ini un saka, a no e go so bun. Ma presidenti fu kondre taki ini Nickerie, ini a distrikti Nickerie, a no de wan leti fasi fu taki kon miti a libimakandra, bika den problema di kon, di den a libimakandra e ervaar te nanga so fara, na fu di yu no ben seti tori tapu wan leti fasi. Dati na san a presidenti fu kondre taki, bika en nanga a nyun regering di de, den man e meki muiti fu los ala den problema op di ben de of di meki fosi den man teki sidon presi ini a nyun regering. Te nanga so fara a no wan makriki wroko, bika omeni problema kon de, èn omeni paiman mus pai di ben meki ini a regeerperiode fu Masra Bouterse. Te nanga so fara dan a no ben feni wan bun rai di Masra Bouterse taki fa we, na now den sma e firi en ini den saka fu di den stem tapu wan tra politiki partij. Masra Santokhi taki, efu regering Bouterse ben sidon ete wan 5 yari, dan a kondre ben de ini wan moro pina fasi leki fa a de now. Un bo abi moro furu problema leki fa san Masra Santokhi nanga a regering di nanga san a e sidon, un bo feni. Èn dati no bo switi gi kondre, un bo pina moro. Kon un taki, un e taki en eigenlijk wan pikin so grofu, ma a no bo go moro bun nanga Sranan. Èn daarom a besluit di a presidenti fu kondre teki fu los ala den problema op nanga den difrenti man di sidon lontu en. Dan a de fanowdu taki ala den problema di meki wan einde kon na den pisi problema di meki ini a vorige bewind. Presidenti fu kondre taki a e ferstan taki a situatie no switi nownow de ini a kondre nanga a koers di e kren, nanga ala di e diri ini wenkri. Ma un mu hori pasensi taki ala dei abi wan einde. Dus un mu hori pasensi èn fosi un denki kenki sa kon ini a beleid, ini a fasi fa un e libi nownow de nanga den hei prijs. Ma wan oplossing, wan krin momenti sa de ini a libimakandra. A de so taki SCVS, wi fu SCVS ben tyari kon na fesi kba wantu wiki di kon psa taki son sma no e fanga SCVS ini wantu birti ini a libimakandra. Èn dati e sorgu taki son sma e misi a nyunsu fu 7:30. Èn dati den sma no e ervaar leki wan prisiri sani. Ma now a de so taki te nanga so fara SCVS e wroko nanga TAS, TAS na wan bedrijf di e hori den bezig nanga a communicatie, a technische communicatie, te wi e taki abra pisi tori media. Èn te nanga so fara den na a telecommunicatieautoriteit dya ini Sranan. Èn te nanga so fara den man e wroko fu seti a pisi tori disi. A ervaring srefi fu wi leki SCVS sma, a no switi taki sma e krutu na yesi taki we mi no e fanga SCVS, mi e misi disi, mi e misi dati. Un no frede, wi e wroko fu seti a pisi tori disi. Èn te a de so fara, dan un sa kisi nyunsu baka taki we SCVS, yu kan feni en baka ini heri Sranan. Fu sma di e feni taki den lasi nyunsu of den sabi taki, un sabi taki un e lasi a nyunsu. A de so taki now yu kan go tapu social media fu luku den difrenti sani di SCVS e meki. A no ala yu o man si. Ma efu yu feni taki yu misi a nyunsu, dan yu kan go na YouTube, dan yu kan klik wan fu den video di wi e poti ala dei, dan yu kan yere èn luku san na nyunsu fu a dei. Mi sabi tak' a no ala sma abi a mogelijkheid dati. Ma gi wi fu SCVS wan pikinso extra ten fu sorgu taki un sa seti en, èn tak' ala sma kan geniet baka fu un nyunsu om 7:30, leki fa den man e taki en. Te 7:30 doro, ala sma e lon go sidon fesi, na luku doso fu luku a nyunsu di SCVS meki fu na dei. Un hori wan pikin pasensi ete nanga wi, fosi denki un sa seti a pisi tori disi baka. We kondreman, nanga a nyunsu fu tide, dan mi kon na a kaba fu nyunsu. Mi e bari wan lespeki nanga wan switi odi, un tan hori unsrefi te kon miti tamara baka.